ʻOku hūfanga pē ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku aofaki atu pē mei he polokalama ko eni. Ka taha muʻa ke u talanoa atu ki he tuʻunga fakatohitapu ʻo e meʻa ko eni ko e fakasōtoma. Pe ko e fehuʻi ʻoku tau feinga ke tali he polokalama ko eni, ko e hā e lau ʻa e Tohi Tapu ki he fakasōtoma. Pea ko e ngaahi potu folofola ko eni, ko e ngaahi folofola pē eni ia ʻoku mou fanongo ai. Pea ʻoku faʻa ʻohake pē ia he ngaahi tālanga ko eni fekauʻaki mo e fakasōtoma. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke u fakamatala atu e ngaahi folofola, pea ʻosi kapau te u ʻoatu leva ʻa e foʻi akonaki ʻe fitu. Ko e feinga ia ke tali e ngaahi fehuʻi ko ē ʻoku ou faʻa fanongo ai, ko e ngaahi fehuʻi ia ʻoku fai, pea ʻoku faʻa feinga e kau faifekau ko ē ʻoku nau poupou ki he fakasōtoma, ke nau hanga tokua mimio ʻaki ia ʻa e meʻa ko eni ʻoku tuʻu he Tohi Tapu. Fanongo pē ko e meʻa ʻa e Tohi Tapu, ʻa ia ʻoku ʻuluaki, ko e ʻuhinga foki hono ui e meʻa ko eni ko e fakasōtoma, koeʻuhi ko e meʻa ko ē naʻe hoko ko ē ʻi he hāʻele atu ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko e kau ʻāngelo ʻe toko tolu, naʻa nau ō atu ki he kolo, ki Sōtoma, Komola, ʻo nau hū ki he fale ʻo Lote ʻo nofo ai, pea ko e efiafi ko ia. Talamai leva ʻe Sēnesi vahe 19 kiate kitautolu, ka ʻi he teʻeki ke na toka, ko e ʻuhinga eni ʻa e ongo ʻāngelo, naʻe kāpui e fale ʻe he kakai tangata ʻo e kolo, ʻa e kau tangata Sōtoma ʻo fai mei he talavou ki he motuʻa, ʻa e kakai kotoa mei he ngaahi feituʻu. Pea naʻa nau kalanga kia Lote ʻo nau pehē ange, Ko fē ʻa e ongo tangata naʻe hū atu ʻaneefiafi, fei mo ʻomi kiate kimautolu ke mau feʻiloaki mo kinaua? ʻA ia ko e fakakaukau e feʻiloaki heni, ko e mohe pe ko e feʻiloaki fakamali, ko e homosexual sex. ʻA ia ʻoku mahino ʻaupito pē ia. Sai. ʻA ia, ko hono moʻoni, ko e meʻa ia naʻe ui ai ʻa e meʻa ko ia, ko e haʻu e kau tangata mo e kau talavou, mou sio ki he tuʻunga fulikivanu naʻe ʻi ai e kolo ko eni. Nau haʻu e mātuʻa kau tangata e kolo, ʻikai ke nau fiemaʻu nautolu ha fefine. Naʻe talaange ʻe Lote, pea ʻoatu hono ngaahi ʻofefine, ʻikai. Fiemaʻu nautolu ke nau mohe mo e ongo tangata ko eni, ko e ongo tangata naʻe ʻomai ʻe he ʻOtua. Ko e ongo tangata ke na ō ʻo fai e fakamaau ʻa e ʻOtua ʻi Sōtoma. ʻOku ʻi ai e kiʻi fakaʻuhinga ʻoku hā mai ʻia ʻIsikeli, pehē niʻihi ʻoku nau faʻa ngāueʻaki, ʻIsikeli vahe 19 veesi 49 ki he 50, ʻa ia ʻoku pehē ʻe he lau, Vakai ko eni ʻa e kovi ʻi ho sisitā ko Sōtoma, ko e fakamofutofuta, ʻo mo e mohu meʻakai, mo e nofo nonga taʻehohaʻa, ʻa ia mo ʻene fānau fefine, pea ko e nima ʻo e tuʻutāmaki mo e masiva naʻe ʻikai te ne pukepuke. Pea naʻa nau angahiki, pea naʻa nau fai meʻa fakalielia ʻi hoku ʻao. Ko ia naʻa ku tafiʻi kinautolu ʻi heʻeku sio ki ai. ʻA ia ʻoku faʻa ʻomai ʻe he niʻihi tokua ko e pehē, ko e meʻa ko ē, ko e angahala ko ē naʻe hoko ko ē ʻi Sōtoma tokua, ko e ʻikai ke nau hanga ʻo tokangaekina ʻa e tuʻutāmaki mo e masiva, ʻo nau fai e meʻa fakalielia. Ko e konga pē ia e meʻa, mahino ʻaupito pē hono fakamatala, ka ko e meʻa ko ē ki he meʻa, ke nau fai meʻa fakalielia, ʻoku tuʻu pē ia ʻia ʻIsikeli vahe 19 veesi 50. ʻA ia, ʻoku mahino ʻaupito pē, ʻio, ko e moʻoni. Naʻe ʻikai ke nau talitali lelei ʻa e ongo tangata ko eni. Ka ko e founga ko ē naʻa nau fakahā ʻa e ʻikai ke nau talitali lelei e ongo tangata, ko ʻenau ō mai nautolu ʻo kole ke ʻai ke nau feʻiloaki fakamali pea mo e ongo tangata ko eni, ʻa e kau mātuʻa mo e kau leka mo e kau tamaiki ʻo e kolo. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku talamai leva kiate kitautolu ia ʻe Siuta vahe 7, ʻa ia ko Siuta eni ʻa e Fuakava Foʻou, talamai leva ʻe Siuta, ko Siuta foki ko e tehina ʻa Sīsū, ko Sōtoma foki mo Komola mo e ngaahi kolo naʻe tuʻu takai ki ai, ʻa ia naʻa nau tuli ki he feʻauaki ʻo hangē tofu pē ko e faʻahinga ko ē, ʻa ia ko e fakamatala eni ia ki he kakai naʻa nau ʻi he muʻaki siasi, naʻa nau haʻu nautolu ia ʻo fakakaukau tokua kuo fakatauʻatāina kitautolu, veteange kitautolu ʻe Kalaisi, ko ia ai tau tauʻatāina kitautolu ke fai e meʻa kotoa pē ʻo kau ai e feʻauaki. Pea ʻoku lea leva ʻa Siuta ʻo ne fakatokanga kinautolu ʻaki e feʻauaki ko ē naʻe hoko ko ē ʻi fakasōtoma ko ē naʻe hoko ko ē ʻi Sōtoma. ʻA ia ʻoku mahino pē, ko e feʻauaki ko ē naʻe fai he muʻaki siasi naʻe kau ai ʻa e fakasōtoma, ko hono ʻuhinga ʻoku ʻomai ai ʻe Siuta ʻa e folofola ko eni ʻa Sōtoma mo Komola ʻo fakatokanga. Ko Siuta vahe 7 ʻene pehē, ko Sōtoma foki mo Komola mo e ngaahi kolo naʻe tuʻu takai ki ai, ʻa ia naʻa nau tuli ki he feʻauaki ʻo hangē tofu pē ko e faʻahinga ko ē. ʻA ia ko e ʻuhinga eni ki he faʻahinga ko eni he siasi, ʻo nau afe ki he faʻahinga kakano kehe. Ko ia kuo fokotuʻu kinautolu ko e taipe honau moʻua he tautea totonu ko e afi taʻengata. ʻA ia, ko e ʻuhinga kakano kehe, ko e ʻuhinga natula kehe. Afe kinautolu ki he meʻa naʻe natula kehe. Ko e natula ko ē naʻe hanga he ʻOtua ʻo ngaohi kitautolu ki he kamataʻanga. ʻA ia ko hono ʻuhinga eni ko ē ʻoku ʻikai ke tau tali ai ʻe he Tohi Tapu, mo kitautolu ʻoku tau tui ki he Tohi Tapu, e mali fakasōtoma, he ko e mali ko ē naʻe fokotuʻu he ʻOtua, ko ko e tangata ʻe taha mo e fefine ʻe taha. Pea ʻoku pehē leva ʻe Siuta ia, ko e faʻahinga ko eni ʻoku nau hū mai ki he siasi, ʻa eni he kuonga ʻo Siuta, ʻa ia ko e kuonga pē eni ia ʻo e muʻaki siasi. Naʻa nau haʻu nautolu, nau hiki nautolu ki he faʻahinga kakano kehe, pe ko e faʻahinga natula kehe. ʻA ia te tau toki lau ki ai ʻanai, talanoa ki ai ʻa Paula ʻi Loma vahe 1. ʻA ia ʻoku mahino pē ia, ʻe ʻikai ko ha meʻa foʻou e hū mai e fakasōtoma ia ki he siasi. Naʻe ʻosi hū mai pē he muʻaki siasi, pea naʻe fakahā ʻe he kau ʻaposetolo, ko e meʻa ko eni, ko hono tautea ko e afi. Pea kapau ʻoku nau fiemaʻu ke tautea ʻakinautolu, hangē ko e meʻa naʻe fai ʻe he ʻOtua ki Sōtoma mo Komola. Pea ko e meʻa pē ʻe hoko kiate kinautolu ko ē ʻoku nau fakahū mai e faʻahinga feʻauaki ko eni, ʻa ia ʻoku kakano kehe, natula kehe. E meʻa ko ē naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fokotuʻu ʻi he kamataʻanga he nofo mai. Talamai leva ʻe 2 Pita kiate kitautolu, ʻa ia ʻoku kei muimui mai pē eni, ko e talanoa pē eni ʻa e foʻi fononga ko ē ʻo e meʻa ko ē naʻe hoko ʻi Sōtoma he toenga e Tohi Tapu. Tau fou mai ʻia ʻIsikeli vahe 16, haʻu kia Siuta vahe 7, pea ko 2 Pita leva eni talamai kiate kitautolu, mo ne tutu ke efu ʻa e ongo kolo ko Sōtoma mo Komola, ʻo ne fakamaau ke nofo ko e koto lusa, ʻo ne tuku ai ha taipe ki he kau fakaʻotuamate ʻo e ʻamui, mo ne hamusi ʻa Lote māʻoniʻoni, ʻa ia kuo ne mafasia ʻi he tōʻonga ʻa e kau malaki lao na, ʻa ia naʻa nau moʻui ʻaki e pauʻu fakalielia. He ko e siʻi māʻoniʻoni ko ia, ʻuhinga kia Lote, ko e meʻa ʻi heʻene nofo ʻi honau lotolotonga ʻo sio mo fanongo heʻenau meʻa, naʻa ne fakahohaʻa tuʻu hono laumālie, ʻa hono laumālie, naʻe fakahohaʻa tuʻu hono laumālie. ʻA ia ko e talanoa ki he meʻa ko ē naʻe fai ʻi Sōtoma. Naʻe fakahohaʻa tuʻu hono laumālie māʻoniʻoni ʻi he ʻaho kotoa pē ʻaki ʻenau ngaahi ngāue maumau lao. Pea tā ʻoku poto pē ʻa e ʻEiki ke hamusi e kakai lotu moʻoni mei he ʻahiʻahi, pea ke tauhi tautea ʻa e kau fai taʻetotonu ʻo aʻu ki he fakamaau. ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga ke fakatokangaʻi heni. ʻOku ʻilo pē ʻe he ʻOtua ia hono kakai māʻoniʻoni. Naʻa ne fakaʻauha kātoa pē ia māmani, lau miliona ko ia naʻa ne fakaafe ʻa Noa mo e toko fitu kehe. Naʻa ne fakaʻauha kātoa pē ia ʻa Sōtoma mo Komola. Naʻa ne fakaafe pē ia ʻa Lote mo hono ongo ʻofefine pē ko ē ʻe ua ko ē naʻa na fie haʻu. Mahino pē naʻe tokolahi e fānau ʻa Lote, naʻa nau mali he kolo, naʻe ʻikai ke nau toe fie mavahe kinautolu mei he kolo. ʻA ia, ʻoku ʻilo pē ʻe he ʻOtua ia hono kakai. Te ne lave pē ʻo, pea ʻoku fakaʻamu ke hoko eni ko e fakalotolahi kiate kimoutolu ʻoku mou nofo he lotolotonga ko eni ʻo e ngaahi siasi fakasōtoma, pea mou ilifia ke lea, pea mou ilifia ke mavahe mei ai naʻa lauʻikoviʻi kimoutolu. ʻOua te mou ilifia kimoutolu. He ʻoku ʻafioʻi pē ʻe he ʻOtua. Neongo e lau miliona māmani ʻo nau tui ki he fakasōtoma, ka ko koe tokotaha pē ia te ke tuʻu ʻo mavahe mai mei ai. Hangē ko hono hanga ʻe he ʻOtua, pea ʻoku tau ʻilo he ko e meʻa ʻa e ʻOtua naʻa ne fai. Hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo hiki hono kakai mei he lotolotonga e kau fakasōtoma. Hiki ʻe ia ʻa Lote. Ko e ʻikai ʻatā e kau fakasōtoma ia ke fakaʻauha, ko ia he kapau naʻe nofo pē ʻa Lote ia kae ʻikai ke fie hiki. Mou fakaʻuta. ʻE fakaʻauha mo Lote ia. Neongo ʻene nofo ai ʻoku ʻikai ke tui ki he fakasōtoma. Kapau ke hiki, ʻa ia, tau ʻilo mei heni kāinga e mahuʻinga ʻo e ngāue ʻa e ʻOtua ia, ne hanga ia ʻo ʻave hono kakai ke nau mavahe kinautolu mei he fakasōtoma. Tau fononga leva mei ai kia Levitiko vahe 18 veesi 22. ʻA ia ʻoku pehē leva Levitiko vahe 18 veesi 22: Pea ʻoku tapu haʻo mohe mo ha tangata, ʻo hangē ko e mohe mo e fefine, ko e meʻa fakalielia ia. Tatau mo ia ʻa Levitiko vahe 20 veesi 13: Pea ka mohe ha tangata mo ha tangata, ʻo hangē ko haʻane mohe mo ha fefine, kuo na fakatou fai fakalielia, te na mate tāmateʻi, ʻe ʻi hona tumuʻaki hona toto. ʻA ia kāinga, ʻoku mahino ʻaupito. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga e fakakaukau ko eni ʻa Levitiko vahe 18 mo e Levitiko vahe 20 ko e pehē ko ha meʻa foʻou. Ko e ʻuhinga hono hanga ʻe he ʻOtua ʻo taʻofi hono kakai, he ko ʻene talanoa ko e hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo feingaʻi ke fakatāpuhaʻi hono kakai, ke mahino ʻoku nau makehe mei he kakai ko ē, ʻa eni ko ē naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaʻauha honau fonua, ʻa e haʻa Siepusi mo e hā fua e kakai naʻa nau nofo ʻi he fonua ko Kēnani, he ko e faʻahinga ʻulungaanga naʻa nau fai. Naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻave hono kakai ʻIsileli mei ʻIsipite, ka ne hanga ʻo fakaʻauha e kakai naʻa nau nofo ai, naʻa nau fai e ʻulungaanga fakasōtoma, ko e ʻikai ʻange honau fonua maʻa e kakai ʻo e ʻOtua. ʻOku tatau mo e meʻa ko eni naʻe hoko ko ē ʻi Sōtoma, e meʻa ʻoku ʻasi ʻi Fakamaau vahe 19 veesi 22. ʻA ia ko e meʻa naʻe hoko ʻi Kipea. Ko Kipea ko e kolo ia ʻo Penisimani, matakali Penisimani ʻi ʻIsileli. Ko Penisimani, ʻoku na kaungāʻapi mo Selusalema. ʻA ia ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ai e meʻa ko eni. Pea ko e meʻa naʻe hoko ko ē ʻi Kipea, naʻe tangata naʻe haʻu, ʻalu mei Pētelihema, ko siʻi ʻalu ʻo kumi hono mali, ʻene hono ʻunoho. haʻu mo ʻene fefine, ʻene unoho, pea haʻu mai ki Kipea, pea haʻu e tangata fakaafeʻi naua ki hona fale. Meʻa tatau naʻe hoko ʻi Sōtoma. Lolotonga ko ē e poʻuli, lolotonga ʻenau fakafiefia, talamai Fakamaau vahe 19 veesi 22, ʻiloange naʻe kāpui ʻa e fale ʻe he kakai ʻo e kolo, ko e hako ʻi Peleali, ʻo nau toutou tuki atu he matapā pea nau lea ki he motuʻa kuo ʻona e fale ʻa e aʻuaʻu, ʻomi ki tuʻa ʻa e tangata naʻe hū ki ho fale ke mau feʻiloaki. Sio ki he, naʻa nau kole e fefine ko ē, ʻa e mali e tangata, nau kole e tangata. Naʻa nau kole ke ʻomai ki tuʻa e tangata, koeʻuhi ke nau hanga ʻo fai e fakasōtoma. ʻA ia ko Kipea eni, ko e taha eni ʻo e ngaahi kolo ko ē ʻi ʻIsileli. Pea ʻoku hanga leva ʻe Hōsea, palōfita ko ē ko Hōsea, ʻo lea ki he angahala ko ē he taimi ʻo Kipea. Hōsea vahe 10 veesi 9, pea ʻIsileli, talu e taimi ʻo Kipea mo fai angahala. Ko e potu ko ia ʻoku nau tuʻu maʻu ai. ʻOku ʻikai koā aʻu kiate kinautolu ʻi Kipea? ʻAua. Te u tautea kinautolu ʻo taau mo ʻeku holi. Te u ʻohofi ʻa e kakai fai angahala ko eni, pea ʻe fakataha ʻa e ngaahi kakai ke fai ha meʻa kiate kinautolu, ʻo nau haʻi kinautolu ki ha unoho ʻe toko ua. ʻA ia, ʻa ia ki he unoho ʻe toko ua, ka mahino ai, ko e ʻulungaanga ko ē naʻe fai ko ē ʻi Kipea, ʻoku fehiʻa ki ai e ʻOtua, pea ʻe tautea ia ʻe he ʻOtua. Ka ʻoku mālie ki he Fuakava Foʻou, ʻoku ʻi ai e ngaahi potu folofola ʻe tolu ko eni ʻoku nau talanoa. Ko Paula eni ʻa Loma vahe 1, veesi 25 ki he 27. ʻOku hanga ʻe Paula ʻo talamai kiate kitautolu, ko e fakasōtoma, ko e ola ia ʻo e tauhi ʻaitoli. Meʻa ko ē naʻe fai ko ē ʻe ʻIsileli ko ē he toafa, ʻenau hanga ko ē ʻo fakafetongi ʻaki e langilangi honau ʻotua moʻui ʻa e kafi koula. Pea nau lea ki he kafi koula ʻo nau pehē, ko Sihova ena naʻa ne hanga ʻo fakatauʻatāina kitautolu mei ʻIsipite. Ko e meʻa tatau ʻoku hoko he fakasōtoma. Koeʻuhi ko ʻetau hanga ko ē ʻo fakafetongi ʻaki ʻa e langilangi ʻotua moʻui ʻa e ngaahi holi ʻatautolu, talamai leva ʻe Paula kiate kitautolu, naʻa nau tuku e moʻoni ʻo e ʻOtua ka nau fai ʻaki ʻa e koto loi, ʻo nau lotu mo tauhi ki he meʻa kuo ngaohi, ʻo laka ʻiate ia naʻa ne ngaohi. ʻA ʻEne ʻAfio, ʻoku ʻoʻona e fakamālō ʻo lauikuonga. ʻĒmeni. Ko ia naʻe tuku atu ai kinautolu ʻe he ʻOtua ki he ngaahi feinga ʻa ia ko e koto fakalielia. He ko honau kakai fefine naʻa nau tuku ʻa e fai fakaenatula, ka nau hiki ki he anga ʻoku makehe mo natula. Pea pehē foki mo e kakai tangata naʻa nau liʻaki ʻa e fai ki he fefine ʻa ia ʻoku fakaenatula, ka nau mātuʻaki ʻafu ʻi he feholiʻaki, ko e fai ʻe he tangata mo e tangata ʻa e meʻa taʻetaau. Pea ko ʻenau maʻu ē ʻi he sino ʻonautolu ʻa e totongi naʻe hoa mo ʻenau hē, ʻa ia naʻe totonu ke pehē. ʻA ia, sio ki ai, ko e holi. Sio, ko ʻetau hanga ʻo fakafetongi ʻaki e ʻOtua ʻa e holi. Pea niʻihi ʻoku nau talamai tokua ʻe nautolu, kapau ʻoku ke holi pē koe ki ha tangata, ʻoku ke manako tangata pē ka ʻoku ʻikai te ke fai ʻe koe, ʻoku ʻikai te ke mohe mo ha tangata, tokua ʻoku sai pē. ʻOku ʻikai. Ko e holi ko ia, ko ia eni ʻoku talamai ʻe Paula, ko e tauhi ʻaitoli ia. ʻOku tatau pē holi ki ha tangata, ʻa ha tangata ki ha tangata, holi fakasōtoma, mo ʻete holi ki ha fefine. ʻA ia ʻoku talanoa ki ai ʻa Sīsū ko ē Mātiu vahe 5, ko e tafunaki ʻete holi ki ha fefine, te ʻosi feʻauaki ai pē. ʻA ia ʻoku ou fakaʻamu ke ʻoua ʻe fakatonuhiaʻi ʻa e pehē tokua ʻoku ʻikai ke te mohe kita fakasōtoma ka ʻoku te holi pē. ʻOku te manako tangata pē. Tokua ko e foʻi meʻa ko ia, tokua ʻoku ʻikai ke sai e foʻi meʻa ko ia. Ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula heni, ko ʻenau tuku ʻe nautolu e meʻa ko ē fakaenatula, kae feholiʻaki. Nau hiki ki he anga ʻoku makehe mo natula, ʻa ia ʻoku liʻaki e fai ki he fefine, ka nau mātuʻaki ʻafu ʻi he feholiʻaki. Sio ki he foʻi meʻa ia. Feholiʻaki. ʻA ia ko e holi pē ko ē ʻo e fakasōtoma, ko ia ʻoku ʻuhinga ki ai e Tohi Tapu. Ko e tauhi ʻaitoli ia. Pea lava pē ke liliu ʻe he kosipeli. Ko e fai ʻe he tangata mo e tangata ʻa e meʻa taʻetaau. Pea ʻoku nau maʻu he kau fakasōtoma, sio ki heʻetau taʻeʻofa eni he kau fakasōtoma. He tau hanga tautolu ʻi he siasi ko eni ʻoku nau hanga ko ē ʻo fakatonuhiaʻi e fakasōtoma, tala ʻoku lelei meʻa. Ka ʻoku ʻilo pē kau fakasōtoma ia ʻoku nau maʻu ʻi honau sino ʻonautolu ʻa e tautea ʻo ʻenau anga fai. Talamai kiate au e statistika ko e lahi taha e kakai ko ē ʻoku maʻu he ATC mo e ngaahi mahaki ko ē ʻoku maʻu fetuku holo ʻe he feʻiloaki fakamali, pe ko e sex, maʻu mei he faʻahinga ko eni ʻo e kau fakasōtoma. ʻA ia, ko Loma vahe 1, talamai kiate kitautolu, ko e fakasōtoma, ko e ola ia feʻauaki. Ko e fanongo pē ai ki he meʻa ʻoku talamai tokua, ko e ʻuhinga e lea ʻa Paula ia ki he kakai mātuʻa tangata lalahi naʻa nau mohe mo e fanga kiʻi kauleka. ʻOua te mou tui ki he loi ko ia. Ko e ʻomai pē ke mimio ʻaki, ʻoku ʻikai ke hanga ʻe Paula ʻo fakafaikehekeheʻi heni ʻo talamai, ko e mātuʻa tangata lalahi naʻa nau holi ki he kauleka. ʻIkai. ʻOku kehe pē angahala ē ko ē. Ko e angahala ʻoku tuʻunga ki ai ʻa Paula, ko e tangata mo e tangata, fefine mo e fefine. ʻAi pē ʻetautolu ke mahino kāinga. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ha tangata mataotao ia he lea faka-Hepelū mo e lea faka-Kalisi ke toe haʻu ʻo veteki e meʻa ni. ʻOku ʻosi maama loa hangē ko e maama loa ha fuʻu maama kamo ʻa e fakahinohino ʻa e Tohi Tapu. Tau mālō ʻuluaki Kolinitō vahe 6 veesi 9 ki he 11. Fanongo kau lau atu. Tā ʻoku ʻikai te mou ʻilo ʻapē, ka ʻilonga ha niʻihi ʻoku ngāue taʻetotonu, ʻe ʻikai hanau tofiʻa ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua? ʻOua naʻa tuku ke kākaaʻi kimoutolu. ʻOku ʻikai ha feʻauaki, pe ha lotu ki he ʻaitoli, pe ha tono ʻunoho, pe ha moʻui fakapelepele, pe ha fai fakasōtoma. ʻIa? Pe ha kaihaʻa, pe ha mānumanu, pe ha faʻa konā, pe ha kapekape, pe ha fai fakamālohi, te ne maʻu tofiʻa he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea naʻe pehē ʻa homou niʻihi. Ka naʻa mou fufulu kimoutolu, ka naʻe fakaului kimoutolu ki he faʻahinga tapu, ka naʻe ngaohi kimoutolu ko e kau angatonu ʻi he huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea ʻaki ʻa e Laumālie ʻo hotau ʻOtua. Fanongo pē au ia, ʻosi ʻai ia ke taʻefakalao ʻi ʻAmelika, Kalifonia, ngaahi state ko eni ʻoku nofo ai hotau kau Tonga mo hotau kau faifekau Metotisi ko eni, nau hanga ʻo poupouʻi fakasōtoma, ʻosi taʻefakalao ai tokua ʻa e feinga ke liliu e fakasōtoma. Ka tonu ke tāpuni ia failotu pea mou fakafisi ia kau faifekau Metotisi ko ē ʻoku mou kei nofo ai, he ko e hā hoʻomou toe ngāue ʻoku toe fai holo? Ko ʻetau ngāue ko e liliu kakai. Pea ko e liliu kakai ʻoku fai ko e liliu ʻaki e kosipeli. Pea ʻoku talamai ʻe Paula kiate kitautolu, ʻoku lēvolo tatau pē fakasōtoma mo e kaihaʻa mo e mānumanu mo e faʻa konā mo e kapekape mo e fai fakamālohi mo e tono ʻunoho mo e tauhi ʻaitoli. Ko e ngaahi angahala tatau pē, ʻoku lava pē ke liliu ʻaki ʻa e kosipeli. Ko ia ʻoku ou kole ke ʻoua te mou toe hanga ʻai ke makehe tokua ʻa e fakasōtoma ia tokua ko e foʻi angahala kehe ia, fakaenatula pē ʻene tupu ʻana mo tautolu. ʻIkai, naʻa tau tupu fakaenatula pē tautolu mo e ngaahi angahala kotoa pē ʻo kau ai e fakasōtoma. Pea ʻoku talamai ʻe Paula kiate kitautolu heni, naʻe pehē ʻa e niʻihi ʻo e siasi ko ē ʻi Kolinitō, ka naʻe liliu kinautolu. Naʻe liliu kinautolu he taʻataʻa, fufulu kinautolu, pea naʻe ngaohi kinautolu ke angatonu, pea ʻaki e Laumālie ʻo hotau ʻOtua ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Sio ki ai. ʻOku lava pē ke liliu. ʻOua te mou tui ki he loi ʻo pehē tokua ʻosi fanauʻi mai pē niʻihi ʻo fakasōtoma pea ʻikai pē toe lava liliu. ʻIkai. Tau pehē pē tautolu, ʻi ai pē mo e kau tāmate ia, ʻoku nau fanauʻi mai pē nautolu ko e kau tāmate. Ka ʻoku lava pē ʻo liliu ʻi he ivi ʻo e kosipeli. Ko e potu folofola fakaʻosi leva ko ē he Tohi Tapu ʻoku lau ki he fakasōtoma, ko 1 Tīmote, vahe 1 veesi 9 ki he 10, fanongo kau lau atu. Pea ko eni ʻoku tau ʻilo, ʻoku lelei pē ʻa e lao ʻo kapau ʻe fakalao pē ʻete ngāueʻaki ʻo te ʻilo eni. ʻOku ʻikai ke fokotuʻu ʻa e lao maʻana ʻoku māʻoniʻoni, ka maʻa e kau malaki lao mo e angatuʻu, maʻa e kau fakaʻotuamate mo e angahala, maʻa e kau taʻeangamolumalu, maʻa e kau maumau e tapu, maʻa e kau tā tamai mo e tā faʻē, maʻa e kau fakapō, maʻa e kau feʻauaki, ʻa e kau fai fakasōtoma, ʻa e kau kaihaʻa tangata, ʻa e kau loi, ʻa e kau maumau fuakava, pea mo e meʻa kehekehe, neongo pe ko e hā, ʻa ia ʻoku fehālaaki mo e tokāteline haohaoa. Ko e ʻalunga e kosipeli ʻo e lāngilangi ʻo e ʻOtua mohu monūʻia, ʻa e kosipeli ko ia ne tuʻunaki au tuku ki ai. ʻOku talamai ʻe Paula, ko e lao, ʻoku ʻuhinga hono ʻomai ke fakahalaiaʻi ʻaki ʻa e faʻahinga angahala ʻo kau ai e fakasōtoma, kau ai e kaihaʻa tangata, fakapō, feʻauaki, kakai loi. ʻA ia ko e fakakaukau, ke ke ongoʻi halaia ai ʻoku ʻikai te ke lava tauhi e lao. Ka ke hola kia Kalaisi. He ko ia te ne lava liliu hoʻo fakasōtoma, hoʻo kaihaʻa, hoʻo feʻauaki, hoʻo fakapō, lava lelei pē ke liliu ʻi he ʻalunga ʻo e kosipeli ʻo e lāngilangi ʻo e ʻOtua mohu monūʻia, ʻa e kosipeli ko eni ʻoku tau maʻu mei he Tohi Tapu. Sai, ko e hā leva e ngaahi akonaki ʻoku tuku mai kiate kitautolu mei he ngaahi potu folofola ni ʻo kau ki he fakasōtoma? Ko e hā e ngaahi meʻa te tau lea ʻaki kitautolu ko eni, ʻa eni ʻoku tau mateaki e lotu Tohi Tapu, e lotu ko ē ʻoku ʻomai fakahinohino kiate kitautolu ʻa hono ngaahi meʻa, e meʻa ke tau tui ki ai, meʻa ke tau fai ki ai mei he Tohi Tapu kātoa. Ko e ʻuluaki, ʻoku kei mahino ʻaupito pē, ko e mali, ko e meʻa ia ʻa e tangata ʻe taha mo e fefine ʻe taha. Ko ia naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakatupu e tangata pē taha mo e fefine ʻe taha ke na nofo mali. Pea ne hanga ʻo tāpuakiʻi kinaua pea ne pehē, mou fakatupu mo fakatokolahi. Ko hono ʻuhinga ʻoku tau pīkitai ai pē fakakaukau, ko e fakasōtoma, ko e holi taʻefakaenatula ia ʻoku makatuʻunga ia mei he feʻauaki, pea mo e tauhi ʻaitoli ʻoku nofo ʻiate kitautolu, ʻetau lotu ki heʻetau, ʻetau ʻotua ʻaki ʻetau ngaahi holi fakaetangata. Ka tau liʻaki e ʻOtua ko ē ʻa ia naʻa ne ngaohi kitautolu ke tangata ʻe taha, mali mo e fefine ʻe taha. Meʻa mahuʻinga ʻaupito ē. Ko e nofo mali, tangata ʻe taha, fefine ʻe taha. Hono ua, ʻoku kei tatau pē lea ʻa e Laumālie he ʻaneafi mo e ʻaho ni, he ʻoku ʻikai ke malava ia ke loi e ʻOtua. Talamai kiate kitautolu ia he ʻaho ni, meʻa ko eni ngaahi siasi faka-Uniting ko eni heni ʻAositelēlia ni tokua, naʻa nau tātāpuni fale kinautolu pea nau kole nautolu ki he Laumālie ke haʻu ʻo lea mai. Haʻu tokua e Laumālie ʻo lea mai, talamai ʻoku sai pē fakasōtoma. Ko e laumālie ʻo e tēvolo. Ko e laumālie ʻo e tēvolo, ko hono ʻuhinga, talamai ʻe Sīsū ʻi Sione vahe 8 veesi 34. Veesi 44, ko e loi, ko e meʻa ia ʻa e tēvolo. Ko e loi ko e meʻa ʻa e tēvolo, ʻa ia ko e laumālie loi ia. Ko e hā e meʻa ʻoku tau ʻilo ko e laumālie loi ia? Koeʻuhi ʻoku talamai kiate kitautolu ia ʻe Taitusi vahe 1 veesi 2, ko hotau ʻOtua ʻatautolu ko e ʻOtua taʻefaʻaloi ʻi he ngaahi kuonga ʻo ʻitāniti. ʻIkai ke ne lea ki he kuonga ʻo Mōsese ʻo ne pehē ko e fakasōtoma ko e meʻa fakalielia ia. Heʻikai ke ne hanga ia ʻo tautea ʻa Sōtoma mo Komola koeʻuhi ko ʻenau fai e ʻulungaanga ko ē pea ne hanga ʻo fakaʻuha e afi ki ai. Pea talamai ʻe hono Laumālie he ʻaho ni ki he siasi Uniting ko eni ʻAositelēlia ni tokua, ʻoku sai pē meʻa ai. Mou sio ange ki he loi. ʻOku kei loi pē loi. Ko hotau ʻOtua, taʻemalava ia ke loi. Hepelū vahe 6 veesi 18, talamai, ʻoku ʻikai ʻaupito lava ke loi ʻa e ʻOtua. Pea ko ia hotau tokoni mo hotau mālohi, ko ia ʻoku totonu ke tau hola ai ʻo hūfanga ki hotau ʻOtua, ʻa e ʻOtua ko e Tohi Tapu, ʻa ia ʻoku ne talamai ko e fakasōtoma, ko e meʻa fakalielia ia, ko e meʻa ia ʻe tautea ʻaki e afi, ko e meʻa ʻe tautea ʻene fakamaau. Ko e meʻa hono tolu, ʻoku kei lahi ange pē ʻofa ʻa hotau ʻOtua he kau fakasōtoma, ʻi hoʻo ʻofa ʻaʻau mo au ko e faifekau ki he kau fakasōtoma. Talamai tokua he niʻihi ia, ongoʻi he kau fakasōtoma ia ʻoku ʻikai ke ʻofeina kinautolu pea hangē ʻoku tau tāufehiʻa heʻetau lea ʻaki e meʻa ʻa e Tohi Tapu. Kāinga, ʻoku ʻikai ke tāufehiʻa ʻetau lea ʻaki e meʻa ʻa e Tohi Tapu. ʻOku tau tala ia e moʻoni, folofola ʻa e Tohi Tapu. Ko e fakameʻa fakamahino e meʻa ko ia. Ko e ʻaho ni ia, ʻoku ʻikai ke toe ʻai ʻoku moʻoni ē pe loi ē. ʻOku ʻai ia pe ʻoku fehiʻa ē kae ʻofa ē. Tau kei nofo pē ko e Tohi Tapu pē ʻoku ne talamai kiate kitautolu ʻoku moʻoni ē kae loi ē. Pea kapau ko e moʻoni ia ʻoku ʻomai ʻoku fakalavea ke tau moʻui, ko e ʻofa ia ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. ʻOku kei lahi ange pē ʻofa ʻa e ʻOtua ki he kau fakasōtoma. Manatuʻi ko e ʻOtua naʻa ne ngaohi e fakasōtoma. Pea kapau ko ho foha, pe ko ho ʻofefine ʻoku fakasōtoma, ʻofa lahi ange pē ʻOtua ke manatuʻi ko e koloa pē ʻOtua naʻe ʻomai kiate koe ke ke tauhi pea u tauhi. Ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku ne fakahā ʻene moʻoni ʻofa ʻana, Loma vahe 5 veesi 8 mo e 9. Lolotonga pē ʻeta kei angahala, pekia ʻa Kalaisi koeʻuhi ke lava ai ʻeta fakamolemole. Pea kapau ʻoku tau maʻu ʻene fakatonuhia, ko e meʻa ʻi heʻene ʻofa ʻaʻana, meʻa ʻi hono taʻataʻa, ʻoku ʻikai ke tau hao mei he houhau ʻa e ʻOtua ʻoku tuʻunuku mai. Sio, mahuʻinga ke tau ʻilo, moʻoni ange pē ʻofa ʻa e ʻOtua he kau fakasōtoma, koeʻuhi naʻe tuku ʻe ia hono ʻAlo ke pekia, ke fakahaofi e kau fakasōtoma mei he nunuʻa ʻo ʻenau fakasōtoma. Tau taʻeʻofa lahi kitautolu ki he kau fakasōtoma, he tau ala atu ʻo puke mai tokua hake e kau fakasōtoma, pea tau talaange ʻoku ke sai pē koe, ʻikai ke tautea koe ʻe he ʻOtua e fakasōtoma. Sio ki he taʻeʻofa, sio ki he loi, sio ki hoʻo fakakaukau tokua ʻoku ke ʻofa fakatauhi sipi. Ka ʻoku ke hoko koe ko e ulofi ʻi hoʻo fai foʻi loi ko ia ki he siʻi tokotaha fakasōtoma ko ē naʻe tonu ke ke talaange, ʻoku ou ʻofa au ʻia koe. Pea ʻoku ʻofa ʻa Sīsū ʻia koe, ka ko e, ʻoku fiemaʻu ʻe Sīsū ia ke liliu hoʻo moʻui. Meʻa hono fā, fakasōtoma, kāinga, ʻoku tatau pē ia mo e ngaahi angahala kotoa pē, ʻoku fanauʻi kotoa pē kitautolu mo e angahala. Pea ʻoku lava pē ia ke liliu ʻe he ivi ʻo e kosipeli. Naʻe hoku kiʻi tehina, naʻe teuʻi ia, pea ʻoku teuʻi ia ʻi ʻAmelika, koeʻuhi ke hoko ko e faifekau ʻo e Siasi Metotisi, pea naʻe ʻeke ki ai e kau Metotisi ko eni ʻa e fehuʻi ko e fēfē kapau ʻe haʻu ha ongo meʻa ia ʻoku na mali fakasōtoma, ta ma fakatomala mai ia kotoa pē, tuku kehe pē ma fakasōtoma. Te ke tali? Talaange ʻe he tokotaha ko eni, te u tali pē ka te u talaange pē kia naua, ʻe lava pē ke liliu kimoua ʻe he kosipeli. Ko e meʻa totonu ke tau talaange. Tau talaange ki he kau fakasōtoma, ʻoku fakaʻamu e ʻOtua ke ne liliu hoʻomou fakasōtoma. Pea ʻoku malava ʻe he ivi ʻo e kosipeli, pea ʻoku māfimafi e ʻOtua, pea te ke ongoʻi ʻoku ʻofeina ange koe ʻi hono ʻofeina koe ʻe he ʻOtua, ʻi he ʻai ke pehē ʻoku ou ʻofa au, pe ʻofa hoʻo Tamai ʻiate koe, koeʻuhi ko ho fakasōtoma. Ko e meʻa hono nima, ko e fai fakamaau ʻoku fai ʻe he ʻOtua he Tohi Tapu, ko e fai fakamaau ia ʻoku tau fai ki he fakasōtoma. Talamai ʻe he niʻihi tokua ʻoua te mou fai fakamaau, tuku pē ki he ʻOtua ke ne toki fai fakamaau he ʻaho fakamui. ʻIkai. ʻOsi fai ʻe he ʻOtua e fakamaau he Tohi Tapu. Talamai ʻe he ʻOtua, ko e fakasōtoma ʻoku fakalielia. Talamai ʻe he ʻOtua, ʻoku taʻefakaenatula e holi ko ia. Talamai he folofola mai ʻa e ʻOtua ʻi he Tohi Tapu, heʻene folofola, ʻoku tautea kinautolu ʻaki ʻa e afi. Sio ki ai, tau taʻeʻofa kitautolu, ʻe tau pehē tokua, ʻō, ʻikai ke tau lea tautolu ki ai, ko ʻetau tokua, ʻoku tau ō mai kau faifekau, tau ō mai faifekau ʻi muli ni he ngaahi siasi ko eni Metotisi mo e Uniting, tau fakaʻapaʻapa kitautolu tokua, ke tau fakaʻapaʻapa ki he loi. Ko hotau ʻOtua ko e afi fakaʻauha. Tau lea ʻaki e moʻoni ʻa e ʻOtua. Ko hono ʻuhinga pē taha ʻoku ou ʻilo ai ʻoku fakaʻapaʻapa e kau faifekau ko eni, toko talamai ke ʻoua te tau fai fakamaau, ka tau fakaʻapaʻapa ki he tuʻutuʻuni ʻa e ngaahi siasi fakasōtoma ko eni, nau kei nofo fakamaau. ʻUhinga pē taha, he ʻoku maʻu ʻenau foʻi mā mo honau ngaahi fāmili, kāinga. Tau moʻui tautolu he ʻaho ni he mā. Meʻa ni, ʻoku ʻomai eni ko ʻetau ngāue fakafaifekau, ko ʻetau ngāue ke kumi haʻatau foʻi mā. Pau naʻa ku ʻilo au ia ko e ngāue kumi foʻi mā, naʻa ku ʻalu ʻo ngāue he ngāue kehe. Mou fakamolemole, ko e ʻafungi. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke fakafoki e ngāue fakafaifekau, ko hono moʻoni e ngāue ko eni. Ko ʻetau misinale ʻoku fai, ko e misinale laumālie, ko e misinale paʻanga. Ko ʻetau ō mai tautolu ki heni ʻo ʻai paʻanga. Pea ʻoku ou kole atu kau faifekau, te mou lohiakiʻi e kakai. Tukuange e fai fakamaau, kuo fai ʻe he ʻOtua ʻene fai fakamaau. Pea talamai ʻe Sīsū kiate kitautolu, ʻio, ʻoua te mou fai fakamaau, ka mou ʻuluaki toʻo ʻa e fuʻu lalanga ko ē ʻi homou mata. Ko e ʻuhinga ʻa Sīsū ia ke taʻofi ʻa e fai fakamaau. ʻOku ne fakahinohino ʻa e founga ke fai ʻaki. ʻUluaki toʻo e lalango, pea ke toki lea. ʻIo, ʻoku ou fakahā ko e angahala au, tatau pē mo kimoutolu kau fakasōtoma. Ko e toʻo e lalango. Ka u lava ke u lea atu kiate kimoutolu, ke tuku hoʻomou lohiakiʻi e kakai. Koeʻuhi ko hoʻomou feinga ʻamoutolu ʻoku fai, ʻo maʻu haʻamou foʻi mā. Ko hono moʻoni ia. Kuo ʻosi fai ʻe he ʻOtua ia e fakamaau e kau fai fakasōtoma. Fēfē talanoa ko ia ʻa Sione vahe 8, ki he fefine ko ē pē naʻe maʻu heʻene feʻauaki, pea naʻe ʻikai ke hanga ʻe Sīsū. ʻIo, moʻoni pē. Ka ʻoku manatuʻi e fakaʻosinga e talanoa, veesi 11, naʻe malanga kia Sīsū ʻo ne pehē ki he fefine, ko fā kinautolu, kuo ʻikai ha taha te ne fakamāuʻi koe? Pea pehē ange ʻe he fefine, ʻEiki, ʻoku ʻikai. Pea meʻa ʻe ia, pea ʻe ʻikai te u fakamāuʻi koe ʻe au. ʻAlu ā, hili eni, ʻoua te ke toe fai angahala. Sio ki ai, talamai tokua ʻe moutolu ke ʻoua te tau toe fakamāuʻi e kau fakasōtoma, he naʻe ʻikai ke fakamāuʻi ʻe he ʻEiki e fefine angahala. Naʻe talaange ʻe he ʻEiki, ʻalu ʻoua te ke toe fai fakasōtoma, ʻalu ʻoua te ke toe fai feʻauaki. Sio, naʻe ʻikai ke ne fakamāuʻi ka naʻa ne talaange ki ai, tuku e feʻauaki, tuku e fakasōtoma. Ko hono ʻuhinga ʻoku tau lea ai ki he fakasōtoma. Ko e meʻa hono ono, ʻoku ʻikai taau ke faifekau ha taha ʻoku ne tali ʻo poupou ki he fakasōtoma ʻi he puleʻanga mo e siasi, kāinga. Meʻapango ko e kau faifekau Tonga ko eni ʻoku nau kei nofo he ngaahi siasi ko eni ʻoku nau tali fakasōtoma ʻi muli ni, talamai ʻe nautolu tokua ʻoku sai pē ʻoku ʻikai ke uesia ʻenau tui. ʻOku uesia ʻenau tui. Ko hono ʻuhinga pē taha ʻoku nau kei lava nofo ʻi he ngaahi lotoʻā ko eni ʻoku nau tali fakasōtoma. Koeʻuhi he ʻoku ʻikai ke nau toe lea nautolu ki he fakasōtoma. Pea ko e niʻihi ko ē ʻoku ʻikai ke nau lea ki he fakasōtoma hangē ko au ko eni, ʻe talamai ʻoku ʻikai ke ne mahinoʻi ʻe ia tokua ʻoku fihi ia. Pea talamai ko e meʻa ko eni ko e issue fakamāmani lahi ia, ʻoku tali ʻe he kakai kotoa pē pea ʻoku tonu ke tali ʻe he siasi. Mou sio ki he loi. ʻOmai ia ke tau hanga ʻo lolomi ʻaki ʻa e moʻoni ʻo e folofola ʻa e ʻOtua. Pea ko koe ʻoku ke tui ki he fakasōtoma, ʻoku ke nofo he ngaahi siasi fakasōtoma, lea. Lea ki he hala e fakasōtoma. ʻOua te ke longo ai pea ke talamai ʻoku sai pē ʻoku ke uesia hoʻo tui. Ko e ʻuhinga pē ʻoku ke uesia hoʻo tui, ko e ʻikai te ke toe lea. He ʻoku ke ʻosi hanga ʻe koe ʻo fakapapau ange ki he kau, nautolu e ngaahi siasi ko ē ʻoku nau tali fakasōtoma, he ʻikai te ke toe lea koe ki he fakasōtoma, koeʻuhi ka ke nofonofo pē ai ʻo ke vahe pē mei he kiʻi sēniti ko ia. Fēfē e niʻihi ʻoku talamai ʻe he kau faifekau ʻoku nau fehuʻi ʻo faifekau, ʻo kiʻi loi pē ke tō ki loto ʻo fakahā e moʻoni. Ko hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ke lava e kau faifekau ko eni Metotisi mo e Uniting mo e Metotisi ʻAmelika ʻo toe lea ki he fakasōtoma. He naʻa nau kamata ke loi. Pea ko e ʻuhinga ʻenau loi, naʻa nau talaange ki he siasi, ʻio ʻoku sai pē ʻoku ʻikai ke mahiki ke mau lea mautolu ki he meʻa. Pea ʻoku ʻikai ke nau toe lava nautolu ʻo lea, sio. Kamata he loi, ʻikai pē toe lava ia ke moʻoni. Fēfē ke tau nofo pē ʻi loto ʻo fakahā ʻetau moʻoni, ʻetau moʻoni, kāinga. Ko e hisitōlia, ko e meʻa naʻa tau sio ki ai ʻi Sōtoma mo Komola, hangē ʻoku toʻo hono kakai mei ai. Koeʻuhi ka ʻatā ʻene fai fakamaau. Ko ia pē ngaahi ʻuhinga lahi, ko e tuʻu pē ʻoku totonu ke siviʻi ho loto kapau ko e ʻuhinga, ʻoku talamai ke tau nofo pē ʻi loto, koeʻuhi ke tau fai ai ʻetau lea ʻaki e moʻoni. Hanga ʻo siviʻi ho loto, pe ko e ʻuhinga moʻoni koā hoʻo nofo ʻi loto. Pe ko e ʻuhinga pē hoʻo nofo ʻa koe ʻi loto ke ilifia ke lea ki he fakasōtoma. ʻUhinga pē hoʻo nofo ʻi loto ke mei penisoni koe ia, ke sio koe ke lava leva ke maʻu hoʻo kiʻi penisoni ke nofo ʻaki ho toenga hoʻo moʻui. Meʻa ni ko ʻetau ngāue ia, ko e ʻai ke maʻu penisoni. Hanga ʻo siviʻi ho loto, ka naʻa ko e ʻuhinga pē ke ilifia he hiki mai mei hena, naʻe ʻikai ke toe maʻu ha fale lotu ke ke lotu ai. Ke fakasiʻisiʻi e mafai ʻo e ʻOtua ʻoku haʻana māmani kātoa mo hono fuʻu fonu. Ne pehē ke lava ʻe he ʻOtua ko ia ʻo ʻoatu ha fale lotu ke mou lotu ai mo siʻi kāingalotu ko ena ʻoku mou tui tatau ka mou nofo pē he malumalu e fakasōtoma ko ē ke ilifia he lea ki he kau fakasōtoma. Fēfē ke tau nofo pē ʻi loto, he ʻoku ʻikai ke uesia ʻetau tui ʻatautolu. Sio ki he foʻi meʻa ʻe taha ʻoku ou fanongo tala holo heni. Mau nofo mautolu ʻi loto he ngaahi siasi fakasōtoma, ʻoku ʻikai ke uesia, ʻoku ʻikai ke nau toe ueʻi mautolu. Ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke uesia ai, he ʻoku tapu hoʻomou toe lea ki he fakasōtoma. Ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke uesia ai hoʻomou tui. Ko e ʻuhinga, he ʻoku ʻikai ke ngofua ke mou toe lea. Naʻe ʻi he kiʻi malanga naʻe malanga ai e kiʻi tangata faifekau, ʻe Uēsiliana. Ka ko e siasi ko ē naʻe malanga ai, nofo ia he siasi malumalu e fakasōtoma. Pea naʻe talaange ʻe he faifekau ko ē naʻa mau fakahanga ki ai, ko ē naʻa toe lea ki he fakasōtoma. Naʻe lea ki he fakasōtoma. ʻOua naʻa toe lea ki he fakasōtoma, he ʻoku ʻikai ke mahino tokua ia ki ai. Kāinga, meʻa ni te tau hanga ʻe tautolu ʻo heakiʻi e kakai ʻo pehē ʻoku ʻikai ke mahino ka nau toe Tohi Tapu ia. Ko e Tohi Tapu, mahino ia ki he vale mo e poto. Ko hono ʻuhinga naʻe liliu ai ki heʻetau lea. Mahino kia koe, mahino kiate au. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ha taha mataotao kalisi Hepelū ia, hangē ko mautolu ke toe haʻu ʻo fakamahino kae toki mahino. ʻOku lolotonga mahino pē ʻa e Tohi Tapu ʻi heʻene fakahinohino. Ko e fakasōtoma, fakalielia ki he ʻOtua. Ko e fakasōtoma ʻoku ne tautea ʻaki ʻa e afi. Sio, talamai leva, ko e anga fēfē hoʻomou kei nofo ʻi loto? Talamai ʻe 2 Kolinitō vahe 6, ʻoua te mou hanga ʻo hoa ʻakehe he nonofo ʻa e kau taʻelotu, he ʻe meʻa taha fēfē ʻa e faitotonu mo e malaki lao? Pea feohi fēfē ʻa e maama mo e poʻuli? ʻIo, ʻo loto taha fēfē ʻa Kalaisi mo Peliali? Pe ʻinasi fakataha fēfē ʻa e lotu mo e taʻelotu? ʻIo, pea faʻahi fēfē ʻa e temipale ʻo e ʻOtua mo e ngaahi ʻaitoli? He ko kitautolu ko e temipale ʻo e ʻOtua moʻui. Sio kāinga, mahuʻinga ʻaupito. He ʻikai te ke nofo pē koe ʻi loto ke pehē ʻe uesia koe. ʻE ʻuliʻi koe, he ʻoku ke nofo koe he fuʻu lotoʻā ʻoku lolotonga ʻuli ia ʻi he ʻafio mai ʻa e ʻOtua. He naʻa nau ʻosi tali ʻe nautolu ʻa e anga taʻefakatohitapu ko eni. Ko hono fitu, ʻoku taau mo e Kalisitiane lotu Tohi Tapu ke ne matoʻo mai mei he lotolotonga ʻo Pāpilone. Ko e lau pē ko Pāpilone, ʻa e lotolotonga e ngaahi siasi ko eni hangē ko e Metotisi Nuʻusila, ko e Uniting heni, ko e Metotisi ko eni ʻAmelika. Koeʻuhi ʻoku fakamālohiʻi ʻaki e fuʻu mafai ʻo e siasi, tapu ke ke toe lea ki ai. Naʻe pango pē ko e ʻai ke u lea ki he meʻa ko eni, ka ʻoku ou ʻi he kiʻi kāinga lotu naʻe tuku mautolu ki tuʻa mei he siasi Uniting, pea ʻoku nau poto pē foki nautolu hono leʻei, ʻo tala ʻe nautolu naʻe ʻi ai e ngaahi meʻa kehekehe. Ko hono moʻoni ia, koeʻuhi ko e ʻikai ke tui e kiʻi kāinga lotu ko eni ke tali ʻe he siasi e fakasōtoma. Te nau tala ʻe nautolu ko e hā mo e ʻū meʻa kehekehe. ʻOku nau poto ʻaupito nautolu hono leʻei holo, mimio holo e ʻū meʻa ki he ongo kehe. Ka ko hono ʻuhinga ia, nautolu ʻoku nau taʻetui ki he fakasōtoma, ʻe tuku kinautolu ki tuʻa. Nautolu ʻoku lea ki he kovi fakasōtoma he lotolotonga ko eni ʻo e siasi, ʻe tuku nautolu ki tuʻa. Pea ʻoku ou lea atu moutolu naʻa mou kei nofo he malumalu e ngaahi siasi fakasōtoma, mou ʻahiʻahi lea ki he kovi fakasōtoma. Haʻu ʻo malanga. Mahalo ʻe akonaki ʻe pē ko e faifekau pea ʻe tuli ai pē moutolu mei he siasi ko ia. He ʻoku talamai kiate kitautolu ia ʻe Fakahā vahe 18 veesi 4 ki he 6, hiki meiate ia ʻe hoku kakai, ke ʻoua naʻa mou kau ʻi heʻene hia pe ʻinasi hono tautea, kuo aʻu hake ki he langi ʻenau ngaahi angahala, pea kuo manatu ʻe he ʻOtua ki heʻene ngaahi faitaʻetotonu. ʻA ia, ko e angahala ia ko eni ʻa e siasi mo e fonua, kuo ʻosi aʻu hake ki he ʻOtua. ʻOua naʻa mou mahalo ko e hoko mai e kolona vailasi mo e ʻū meʻa ko eni ʻoku taʻefakafekauʻaki mo e fuʻu meʻa ko eni kuo hoko hono tali ʻe māmani e fakasōtoma. ʻOmai pē ʻOtua e ngaahi fakatokanga, ke tau fakatomala leva, ta foki tui ki hotau ʻOtua, lolotonga ʻoku kei faingamālie. Ko e meʻa hono valu, ko e meʻa fakaʻosi, pehē leva he fehuʻi ko eni. Ko e fehuʻi eni ʻoku fai, te u fai nai ha mali ha ongo meʻa fakasōtoma? Ko e tali, ʻikai. Ko e hā? He ko e ʻuhinga ko e meʻa naʻe talamai ʻe he ʻOtua, ko e mali ia ko e meʻa ʻa e fefine mo e tangata. Fēfē te u ʻalu ki ha mali ha ongo meʻa fakasōtoma? Meʻa ni kapau ʻoku ʻi ai haku foha ʻoku fakasōtoma, pe ʻalu mali fakasōtoma, te u ʻalu ki ai? ʻIkai. Koeʻuhi, he ka u ka ʻalu ki ai, ʻe te u fakahā ai ʻe au ʻeku poupou ki he mali fakasōtoma. Te u kei ʻofa pē ko hoku foha kapau ʻoku fakasōtoma. Ka ʻikai ke u ʻalu au ki heʻene mali, te u fakahā pē ki ai ko e meʻa ʻoku ne fai, ʻoku ʻikai ko e meʻa ia ʻoku finangalo ki ai ʻa e ʻOtua. Kāinga, ʻoku ou ʻilo pē ʻoku lahi taha ʻoku ʻi ai e kau faifekau ʻoku nau fānau fakasōtoma. Pea ko e meʻa mātuʻa, ko ʻenau fānau ʻoku nau fai fakasōtoma. Ko hono ʻuhinga ʻoku faingataʻa ai ke nau lea ki he meʻa ko eni. Ka mou fanongo ki he lau ʻa Sīsū. Naʻe ʻi ai e ngaahi fuʻu kakai naʻa nau muimui ki ai, pea ko Luke vahe 14 eni veesi 20, pehē ʻe Sīsū, kapau ʻoku ʻikai ke fehiʻa ʻe ha tangata ki heʻene tamai mo ʻene faʻē mo hono uaifi mo ʻene fānau, mo hono ngaahi tokoua mo hono ngaahi tuofāfine, ʻio, mo ʻene moʻui ʻaʻana foki, neongo ʻene haʻu kiate au, ka ʻe ʻikai te ne faʻa hoko ko ʻeku ako. Pea ko ia ʻikai te ne fua hono kolosi ʻo muimui kiate au, ʻikai te ne faʻa hoko ko ʻeku ako. Sio ki ai. Ko e kolosi ena ʻoku ʻoatu ʻe he ʻOtua ke ke fua. Ka ʻoku ʻikai te ke fie fua ʻe koe, ʻoku ke fie hanga ʻe koe ʻo fakatonuhiaʻi. Koeʻuhi ke pehē tokua ʻe koe ʻoku ke ʻofa ange koe ho foha, ʻo ʻofa he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e meʻa fakaʻosi eni ʻoku ou fakaʻamu ke u lea ki ai. Meʻa fakaʻosi, ko e fehuʻi ʻoku fai mai ʻe Sīsū kia koe mo au ʻoku ta nofo ta ngaahi fakafaifekau he siasi fakasōtoma, pe ta nofo pē he siasi fakasōtoma, koeʻuhi ʻoku ʻi ai haʻata fanga kiʻi lakanga mahuʻinga ai, pe ko e ʻi ai haʻata fāmili mo ʻeta ngaahi maheni, pe koeʻuhi ko e falelotu. Meʻa naʻe fai mai ʻe Sīsū, ko e fehuʻi fakaʻosi fai ʻe Sīsū kia koe mo au. Hā hono ʻaonga ki ha tangata ke maʻu ʻa māmani kātoa ʻene ngāue kae mole ʻene moʻui? Hā hono ʻaonga ke maʻu ʻa māmani, maʻu e falelotu, maʻu mo e ʻū nāunau e lotu, kae mole ai hoʻo moʻui. Koeʻuhi ʻoku ke kei nofo pē koe he malumalu fakasōtoma. Ko e hā e ʻatu ʻe ha tangata ke fakatau mai ʻaki ʻene moʻui? Pea ka ʻi ai ha taha te ne maaʻi au mo ʻeku ngaahi tala he ʻao ʻo e toʻutangata, ʻa e toʻutangata alafia kae feʻauaki mo angahala ni, pea ʻe maaʻi e tokotaha ko ia ʻe he Fanautama ʻa Tangata, ʻo ka hāʻele mai ia mo e nāunau ʻo ʻene ʻEiki, ʻo haofia ia ʻe heʻene kau ʻāngelo tapu. Kāinga, ʻilo pē he ʻEiki ia ʻa e meʻa ʻi ho loto. Naʻa ʻoku ke maaʻi koe ʻEiki, ko hono ʻuhinga ia ʻoku ʻikai te ke tuʻu ʻo matoʻo mai mei he lotolotonga ʻo e kau fakasōtoma. He te ke kau pē mo koe ia he vela. Kapau naʻe ʻikai ke mavahe ʻa Lote mei Sōtoma, ʻe kau pē mo ia hono tutu ʻi Sōtoma. ʻIo, ʻe kau ai pē mo e fanga kiʻi valevale. Meʻa ni naʻe ʻikai ke ʻi ai ha kau māʻoniʻoni ia, meʻa ni naʻe hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo tutu e māʻoniʻoni mo e angahala. ʻIkai, naʻe kole ʻe ʻĒpalahame ki he ʻOtua, ʻIa, kapau ʻe ʻi ai ha kau māʻoniʻoni ʻe 10 ʻi Sōtoma mo Komola, te ke kei fai tautea? Talaange ʻe he ʻOtua, ʻikai. ʻIkai. Naʻe hanga pē ʻe he ʻOtua ʻo fakamavaheʻi hono kakai. Talamai mau kole kiate koe. Ko e ʻīsiu ko eni kuo hoko ko e ʻīsiu e ngaahi siasi ʻo e kau Tonga, pea ʻoku ou kole atu māfimafi, veteange muʻa ʻa e kau faifekau mo siʻi kakai ʻoku nau hē holo ko e fakakaukau tokua pe fēfē nai e lau e Tohi Tapu. Moʻoni pē hoʻo folofola ʻaʻau. Pea ʻikai ke motuhi ʻa e moʻoni ia hoʻo folofola. Ko e fakasōtoma ko ē naʻe tala ʻoku kovi he kuonga kau Sōtoma mo Komola, kuonga Mōsese, kuonga Paula mo e kau ʻaposetolo, kei kovi pē ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. He ʻoku kei lea moʻoni pē, kei folofola moʻoni pē ʻa e ʻAfiona ʻi hoʻo folofola. Ke tokoni mai ʻEiki. ʻAi muʻa ke mau tali hoʻo folofola, ke mau loto-toʻa ʻi hoʻo folofola, ʻai ke mau tuʻu kalikali ʻi hoʻo folofola. He ʻoku ke ʻilo pē koe ho kakai, pea te ke fakahaofi pē koe ho kakai ki he tūkunga ko ē ʻoku mau ʻi ai. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.